Madu a chyeju ni na ntsa hta sharin rawt hkra, bang lai na sai, du sara mu na sa ga ni pyi hpa rai masai. N htum n htat ai, n woi n mat ai, sumsing tsaw myit dai, shi na rai saw, shi a tsaw myit dai, shi a chyeju hpe lang tang teng dum ai rai yang, lahkam shagu. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Ehpesu laika daw kaba 1, daw kaji 4, ginding aga garai n lat yang nna, shi anhte hpe Hkristu hta e lata da ma ni ai. Ginding aga pyi rai n lat shi e kaw na, Karai Kasang gaw anhte hkam la na shaman chyeju ni, Karai Kasang a kasha tai na ni, sumsing mungdan shang na lam mahkra, Karai Kasang gaw Hkristu hta e anhte hpe lata tawn da sai da. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe e pyi rai n hpan shi e kaw nna, anhte a matu mahkra shaman chyeju mahkra jaw tawn da sai, mahkra hkyen lajang tawn da ya sai. Dai majaw, anhte ni Karai Kasang yaw sha lam hpe anhte chye na jang, anhte ni gaw galoi lingmai n tai ai, baw tai ai ni tai na re. Karai Kasang gaw ngai nang hpe lingmai n shatai ai, abaw shatai na nngai, nga na tsun da. Dai majaw, dai ni na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw ngai hpe moi, nye nu nye wa ni pyi rai n pra, nye ji woi ji wa ni pyi rai n pra, ginding aga pyi rai n lat shi e kaw nna, Karai Kasang gaw ngai hpe lata tawn da sai ngu hpe nang chye rai yang, Karai Kasang nang hpe grau nna jai lang na rai nga ai. Nang mungkan ga de sa pra wa yang, hpa bungli galaw na, kaning rai nga pra na, kadai wa hte la hkat na, kadai wa hte Hkristan dinghku di na mahkra, Karai Kasang nang hpe hkrak di na nang hpe hpan lajang tawn da ya sai re. Dai hpe nang hkam la lu na matu, dai Karai Kasang hpan tawn da ya shaman chyeju hpe nang chye hkam la na grai ahkyak nga ai re ai. Ya, Karai Kasang a hpan da ai lam, Karai Kasang a manu shadan ai lam, Karai Kasang anhte hpe gade tsawra ai lam hpe n chye jang, shinggyim masha gaw du sat hte bung ai lu, kun dinghku di ai, mayaw dinghku di ai, myit ru na lam chyu chyu pru wa, myit ru na lam chyu pru wa, Madu wa hpe kaja kamhpa mayu na she, shi kaw wa yang mung, kamhpa na zawn n rai, tinang she woi awn na zawn bai rai bang mat wa, anum wa hpe yu yang mung hka mu n chye shin, manam jagram rai bai nga a ga, taw gara hku na dinghku di na, gara hku na myit pyaw lam lu na, dai majaw Karai Kasang hpe lu ai masha gaw, Karai Kasang yaw shada lam hpe chye ai. Karai Kasang a yaw shada lam hpe chye ai masha gaw, galoi hpang n krat ai, galoi mung shawng kaw du taw nga ai. Dai ni Karai Kasang hpe lu ai wa, gara kaw du timung, shaman chyeju hkam la ai, zeng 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 re, halo hkam ja nga ni, shara zeng re, hkam ja lam hkrak sha re, Karai Kasang shaman chyeju hpring taw nga ai. Halo, hpaga lam hkra hku tang a, shara hkrak sha re, grai awng dang taw nga ai. Halo hkam ja nga i, shara e hkam n kaja nang gaw machyi nga, tsi rung de naw sa htaw sa rit. Halo hpaga lam hkra hku ta, shara e gumhpraw naw hkoi ya rit nga, nawk jarawng dat na zawn nga, madang langai mi mung n nga ai. Karai Kasang hpe lu ai wa re da, aga, ayen na masha ni gaw hkoi sha na chyu myit, masha ni gaw shup sha na chyu myit, hkam n kaja lam chyu tsun, ngai Yesu Hkristu a marang e hkam kaja sai, ngu hpe shi n hkap la ai. Ngai Karai Kasang a majaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kam lu ai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham lu ai majaw ngai, Karai Kasang kasha tai lu ai, Abraham hpe jaw da ai shaman chyeju ni ngai lu sai, ngu hpe shi n hkap la ai. Dai majaw dai ni hpang hkrat taw nga re ai. Karai Kasang gaw nang pyi rai n pra ai kaw na, na matu yawng mayawng hkyen lajang tawn da ya sai. Nang mungkan ga de sa pra wa gaw, mawhpyi kasha tai na matu Karai Kasang hpan da n re gaw, masha ni gaw hpyi sha na matu Karai Kasang nang hpe hpan da n re gaw, masha ni gaw mayam yam na matu Karai Kasang nang hpe hpan da n re gaw, manu mana hkrit hkam ai amyu kaba tai na matu, masha law law hpe woi awn ai amyu tai na matu, masha law law hpe jaw lu jaw sha lu ai amyu tai na matu Karai Kasang nang hpe hpan da re ai. Ngai kadai re ngu hpe atsawm sha chye na hkawng hkrang ra, ngai kadai re ngu hpe atsawm sha chye na hkawng hkrang wa shaloi, kaja wa manu dan hkra asak hkrung mayu wa ai. Karai Kasang yaw shada lam gaw asak hkrung wa ai. Karai Kasang mungga kaw rawng ai hku nna asak hkrung wa ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw nang sak hkrung ai hte maren, Karai Kasang hpe tsawra ai hte maren, nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte maren, Karai Kasang gaw nang hpe shaman ai chyeju hpe jaw ya ai. Ya nkau mi tinang gade manu dan ai re n chye, grai law ai sumpum sumpam nga ai. Galam majoi n shaga dat ai hta, gale singlu singsha ga le nga jang, ai mai le nga na, rawk ga le, an ga le nga. Ya nkau mi let shaga chyai ga le, grai rau taw sai. Shaga wa mayu rit, nga ning nga ngai, kai n kam madat ai. Taw dai ram bungli n lu re ni? Bungli n lu yang gaw, bungli tam galaw u. Rau ai ahkying aten hta, raw tim, raw tim u, Karai Kasang hpe aten jaw u, Chyum laika hti u, akyu hpyi u, na a matu Karai Kasang akyu rawng ai chyeju nang hpe bai nhtang na rai nga ai. Shani ting hpa she galaw re n chye, shana mung hpa she galaw re n chye, lani hte lani shada de shaja, asak hkrung shalai taw nga, maw, asak kaba wa tim hpa galaw dan da n mu, gumgai dingla wa shaloi she myit malai lu, ma ni hpe n-gun jaw ga tsun yang gaw, hpang hkrat masai. Dai ni na prat hta hpang n hkrat na matu Karai Kasang a yaw shada lam hpe anhte chye na jang, Karai Kasang nang hpe jaw ai shaman chyeju gaw kadai hpe n jaw ai, nang hpe sha hpe jaw na rai nga ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 1 daw kaji 26 kaw hti ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe hpan na lam hpawng ban na hpan tawn da re ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hpan tawn da shaloi, kaman lila hpan tawn da n re yaw, namuk dara kaw rawng ai nga ni yawng hkra hpe up hkang shangun ai, lamu kan ting na lamu ga ni hpe up hkang shangun ai, ntsa pyen malen u ni yawng hkra hpe Karai Kasang up hkang shangun ai. Dai ni dai hpe anhte chye ra lu yaw, Karai Kasang hpe jaw tawn da ya ai authority gaw kaman lila n re ai, mungkan hpe up hkang shangun na Karai Kasang hpe atsam jaw tawn da ai, panglai hpe up hkang na ahkaw ahkang hpe jaw tawn da ai, lamu ntsa u malen yawng hkra hpe up hkang na matu Karai Kasang hpe atsam jaw tawn da ai ngu hpe nang atsawm sha chye na ra ai. Nang dai hpe atsawm sha chye na rai yang, gaja wa nang dai mungga hta hkan nang hkan sa na, Chyum laika kaw rawng ai ndat ni hpe nang gang u, akyu hpyi u, hkam la u, rai yang gaja wa nang awng dang ai masha langai mi byin lu na re ai. Karai Kasang yawng hkra hpe shaman chyeju maren di na jaw tawn da ya da, shi hpe grau law jaw, nang hpe grau kaji jaw n re, yawng hkra hpe maren jaw tawn da ya, dai maren sha jaw tawn da ya kaw nna nang, Karai Kasang hte man wa sai, Karai Kasang hte hkawm sa lam hta okay wa sai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam hta mung gut sai, Karai Kasang mung nang hpe tsawra ai, nang mung Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Karai Kasang gaw nang hpe grau nna hti myau na re ai. Dai ni mungkan hta lu su nga mu nga mai ni yawng gaw Karai Kasang hpe tsawra ai ni grau nna law nga ma ai re ai. Karai Kasang hpe tsawra nna lu su nga mu nga mai kun dinghku hte, Karai Kasang hpe n tsawra nna sut su nga mu nga mai kun dinghku pyi grai shai ai. Karai Kasang hpe tsawra nna sut su nga mu nga mai ni gaw, ashan sha timung ip pyaw ai, u shan sha timung ip pyaw ai, wan boi gade mi hkyen tawn yang hkyen tawn, dai lusha ntsa kabu gara hte kashu kasha hte ulaw dinghku de lu ai. Rai timung, Karai Kasang hpe n lu ai kun dinghku gaw, gade tsawm htap ai mut ya ntsa mi yup yang yup, shata mi 10 a matu hkyen tawn da tim nyep myit pyu hte asak hkrung ra, dai majaw na asak hkrung lam hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte asak hkrung nna, Karai Kasang gaw ngai hpe htawng mungkan ga pyi rai n hpan shi ai kaw na, ngai hpe e lata tawn da sai re. Ngai gaw mungkan ntsa sat pra ai ngu, magawn maga sat pra ai n re ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai masha tai na matu ngai hpe Karai Kasang hpan tawn da ai re ngu hpe nang chye jang, nang hpe Karai Kasang grau htum ai shaman ai chyeju grau nna htap jaw ya na re ai. Ya dai ni ramma ni mung, hpung sara jan tai mayu ai, hpung up jan tai mayu ai, sara wun jan tai mayu ai, tsi du jan tai mayu ai, engineer jan tai mayu ai, gumsan magam jan tai mayu ai, mahkra Karai Kasang gaw akyu hpyi ap tawn da u, Karai Kasang gaw gaja wa jaw lu ai yaw, ya wunpawng shadang ni akyu hpyi mu, nang kaning re ni kahkri tai mayu ai, gumsan magam ni kahkri tai mayu ai, sara wun ni kahkri tai mayu ai, hpung up ni kahkri tai mayu ai, kaning re hkawhkam sha she la na kun, kaning re num she la na kun, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kun dinghku hpe atsawm agawm chye woi zunlum ai ma ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga de jahpawt shagu chye tsun dan chye hkai dan ai kun dinghku hpe madi shadaw ai num she la na kun, Karai Kasang gaw jaw ya lu ai. Karai Kasang gaw akyu hpyi u, Karai Kasang gaw nang hpe shaman ai chyeju jaw ya na rai nga ai. Ngai na hpaji madang hte nga yang gaw, gara hku mu, tsi sara wun jan kaw n mai tai ai, hpung up jan kaw n mai tai ai, gara hku mu, sut du jan kaw n mai tai ai, nga na nang hkum hkam la, dai hku hkam la yang chyawm nang n mai tai ai hte maren nang n mai tai na ra ai rai timung, ngai n byin timung, Karai Kasang ngai hpe kaja dik ai, hkrak dik ai, ngai hpe jaw ya lu ai re, ngu hpe nang kam u, akyu hpyi u, Karai Kasang nang hpe jaw ya na re ai. American mungdan a 44 lang na gumsan magam rai nga ai Obama gaw, shi a madu jan hte 2 mi na ahkying aten hta shat seng kaba kaw shat sa sha ai. Grai mying kaba na shat seng kaw du ai shaloi, dai shat seng, lusha seng a pai shin wa gaw, gumsan magam Obama hpe ahkang hpyi ai, shi a madu jan hte ga shaga na matu. Rai yang gaw, gumsan magam wa ahkang jaw dat ai. Shan lahkawng shaga hkat ai, shaga hkat ai, sumla na hkra shaga kau ma a ta? Madu wa gaw, hpe n la jin sa jang, Obama rai timung myit galu galang hte la ya. Madu jan ga shaga la ngut ai hpang e, madu jan ga shaga ngut ai hpang e, madu wa gaw wa ai, madu wa pyung pyung e na yu ai. Nang ndai la wa hte hpa baw pat tet ai rai ngu san shaloi, madu jan ning ngu tsun da, a lahkawng gaw sumtsaw dingsa re, moi nang e chyit u re, nga tsun ai. Shaloi madu wa gaw pyung pyung le hpe tsun ai, nang lama na ndai wa kaw she wa yang gaw, ndai sai a pai shin jan gaw nang tai na rai nga i, lauban jan, sahte jan gaw nang lu tai na rai nga ai, rai timung, gumsan magam jan nang n lu tai na rai nga i, ngu tsun shaloi, Obama jan mu, mani let tsun da, lu tai goi, ngai ndai wa kaw wa timung, ngai gumsan magam jan tai na sha re, nang kaw wa timung, gumsan magam jan tai na sha re, hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw ngai hpe hpan dat ai shaloi kaw na, Karai Kasang ngai hpe hpan dat ai shaloi kaw na, tam adat jan tai na matu, gumsan magam jan tai na matu, ngai hpe hpan tawn da re ai, nga na, bai nhtang tsun ai da. Lama na dai ni anhte rai yang gaw, anhte madu jan ni laga ni e sa jahkrum ai, moi na nye chyit u re, sumtsaw dingsa re nga ai, tsun san yang gaw, abyi de htawng ai hte, hkindit ai hte re na rai nga ai, n rai ni? Rai timung, Karai Kasang hpe lu ai gumsan magam jan ni gaw, N rai, masha ni yawng hkra hkungga ai masha kaba ni gaw kaning ta, hpa tsun de mani sumsai myit galu kaba hte bai nhtang, tsawra myit madun ai. Dai ni nang hpa mi re n rai, Karai Kasang gaw nang byin mayu ai hpe Karai Kasang byin shangun na sha re ai. Dai majaw na a asak hkrung lam hta myit hkum daw, myit hkum ru, gumsan magam jan wa tsun ai hte maren, gumsan magam jan tai na matu Karai Kasang e hpe hpan tawn da re ai. Kadai kaw mi wa wa, kadai kaw mi wa, gumsan magam jan gaw gumsan magam jan sha re ai. Dai ni na a asak hkrung lam mung, byin mayu lam yawng Karai Kasang a akyu hpyi u, Karai Kasang gaw shadik sharup ya na re ai. Ya nkau mi sumtsaw kabai kau da na hkam sha ai ni, manu mana nga ai gaw, sara hpe yin hpun dan ai, sara hpe hkrap dan ai, a ga nyap she pru hkra hkra, a wu u, a wa lu u, a ka lu u, shu hpyi wa hpyi nga na nyang ai, sumpum sumpam, sara hpe grai yin hpun dan ai, sara e, ngai hpe grai tsawra ai, nang hpe sha la na, a wa hpyi sa na nga na ngai hpe tsun ai, ngai ahkaw ahkang jaw kau ai. Nye a hkumhkrang ni mahkra ap kau ai hpang ngai hpe n ra ai, ngai hpe kabai kau da ai, nye prat e sak hkrung na zawn n nga mat wa sai, si mat mayu nye e mungkan ga ntsa sak hkrung tim lachyum nan n rawng mat sai nga na, nyang wa ai ni nga. Sara e, ngai hpe akyu hpyi ya rit, kaning re nang a sak hkrung na ta ai, ngai n kwi mu ai re nye, katut shau, nang tsun re masha n katut shang, kaning re ni katut shau na re ta, ngu nna sara n tsun ai. Numsha ni gaw kam ja ai amyu re ai. Dai majaw, dai ni anhte numsha ni mung la ni shanyam shagu hkum kam mu yaw, kaja wa wa hpyi e shani she kam mu lu, hpyi na atsawm hkran la shani she la ni hpe mai kam ai. Dai n rai sai nga jang, ya aprat e grai hkrit ra aprat re. Masha hpe mai kam tim, masha hpe mai kam tim, aprat hpe n mai kam ai, anhte n du mat sai re ai majaw gaw, kaja wa nan mayaw ai dinghku de mayaw re yang, Karai Kasang gaw atsawm akyu hpyi taw na de mu, Karai Kasang jaw ai rai yang la u, dai hta shaman chyeju e, dai hta Karai Kasang a shaman chyeju lawm na, nang de sa wa ai Hkristan kun dinghku hta gumring gumrat ai nga mu nga mai yang shaman chyeju hkam la na. Karai Kasang n lawm ai asak hkrung lam, Karai Kasang n lawm ai lata la sumtsaw, Karai Kasang n lawm ai de wa mayaw dinghku hta Karai Kasang a shaman chyeju n lawm ai. Dai majaw Karai Kasang lawm ai shaman chyeju byin na hpe ahkyak e yaw, ya nkau mi kabai kau da na ashut ashat nga hkrap nga ni nga hkum hkrap mu, madang langai mi mung n nga ai, akyu grai pe ai, sumtsaw a majaw she hkrap hkra hkra re, Yesu nang hpe hkye hkrang la ai, ndai majaw nang gade lang hkrap yu sai rai. Yesu nang hpe wudang ntsa n ngwi n kri si hkam ya ai majaw, nang gade lang hkam sha yu sai rai. Dai hpe nang myit dum mu, hpa n re ai, abyet tawng masha, yubak masha a majaw kaja hkam sha sha re ai, manu mana madang nga grai hpyau ai. Dai majaw, dai ni na asak hkrung lam hta Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ai shaman chyeju, anhte hpring tawn da sai re ai majaw, kadai mi kabai yang kabai kau ga, ahkyak hkum la yaw, ya la de nang hpe n tsawra ai majaw she kabai kau sai gaw, hkum hkam sha nga dai wa we hkam sha nga na marai, na akyu asak hkrung lam na matu hpa akyu n nga. Ya kaw na sha pyi nang hpe kabai kau ai wa me, nang hpe chye tsang na masha n re gaw, machyi makaw nga tim para si langai mi chye mari jaw na wa n rai nga, hkum pyi kam hkut nna, masha n rai nga, ya kaw na kabai kau sai, nang chyeju dum mu, nang grau grau na shi a lam hpe chye kau ai majaw chyeju dum ra ai. Nang shi a lam hpe n chye dinghku de nna nang hpe la ai, 10 ning hpang de nang hpe kabai kau dang gandi na, 20 ning hpang de ma ni hte mawng ni nang hpe kabai kau dang gandi na, grau jam jau na lu, Karai Kasang nang hpe grau na shaman chyeju jaw mayu ai majaw, dai wa hta grau ta ai jaw mayu majaw, Karai Kasang gaw nang hpe hkye la nga ai, nang hpe matsan dum la nga ai hpe dum mu. Karai Kasang na a madu wa tai na matu htaw, manu mana madang tsu ai, gumsan magam san dan da ya nga, nang n chye gaw, manu mana mying kaba ai tara hku shara jan tai na matu nang hpe san dan da ya, nang n chye nga ai. Htaw, engineer jan tai na matu, tsi du jan tai na matu, Karai Kasang nang hpe san dan da ya ai, nang n chye nga ai. Nang Karai Kasang jaw ai ningrum tau ra jang, Karai Kasang kaw akyu hpyi u. Karai Kasang kaw akyu hpyi ai rai yang, Karai Kasang nang hpe jaw na re ai. Nang hpe kabai kau ai sumtsaw wa nang hpe n chye tsang ai rai timung, Karai Kasang jaw ya ai na madu wa grai chye tsang ai. Karai Kasang nang hpe shaman ya na rai nga ai. Marang mahtu wa sai nga jang, rai n kun sai nga jang, sa htim gun kau ya rai, ye tsawk ai hkum pru wa lu, ngai she sa gun kau ga, ngai she sa galaw kau na nga, kachyi mi machyi wa sai nga jang, tsi rung de htaw kagat mat wa, tsi gawk de htaw kagat mat wa re, majoi she hkum ni htim hkut ya wa re, la lu la na, gade she pyaw na, atsawm myit ra lu, dai ni anhte ni gaw mungkan a myit sha myit na, dai wa hpe tsawra jung taw nga, Karai Kasang hpe pyi n ga na ai, si mat na zawn nga nga, kachyi mi na ra ai hkum sa tsun, nawk jagrawng dat na zawn nga, nye makau sa tsun yang gaw, kaja wa man dat lu na hku rai nga, dan nga ga ni Karai Kasang na ra ai gaw, Karai Kasang hpe pyi a na ra ai anhte ni, shangai dan da ai kanu yan kawa hpe a na ra ai. Hpa mung n re labyen jan tai mayu, hpa mung n re lanyap jan tai mayu, tinang hpe pyi n chye tsang ai, tinang hpe pyi n ra na kabai kau sai wa hpe bai hkam sha taw, hpa akyu n lu gaw lap manga manu mung n dan, tinang sha hkam sha, tinang a hkum hpe tinang sha ayut la, zingrut htu la, hpa akyu n nga, Karai Kasang gaw anhte hpe ginding aga pyi re n lat shi ai kaw na, Karai Kasang gaw na matu hpan tawn da ya sai, dai hpe nang lu na matu Karai Kasang gaw e, shang na akyu hpyi na asak hkrung u, rai yang Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju, Karai Kasang nang hpe bai jaw na re ai. Karai Kasang gaw nang hpe hpan tawn da lam gaw, makawp maga hpan tawn da ai n re, nang hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw mayu ai, nang hpe galaw shangun mayu ai magam bungli nga ai. Ai, majaw Karai Kasang gaw nang hpe e, ndai mungkan ga de nang hpe e, shangai sa wa shangun ai re ai. Na nu na wa anu madu nna nang hpe lu wa n re ai. Karai Kasang e n shabyin dat yang, na nu na wa anu gade mi du yang du, ala gade mi du yang du, 10 ning mi yup yang yup u ga, galoi lu wa na n re ai. Karai Kasang gaw nang hpe yaw shada lam nga ai majaw, nang hpe ndai mungkan ga de shangun dat ai lam re ai. Nang hpe shangun dat ai lam gaw, ndai mungkan ga hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na matu, Karai Kasang a magam bungli gun hpai na matu, nang mungkan ga ntsa nga ai ahkying aten sut su nga mu nga mai na matu, nang hpe yu nna Hkristu hpe mu wa na matu, Karai Kasang nang hpe hpan tawn da re ai, ngu hpe nang mai malap nga ai. Tinang ntsa jaw da ai shaman chyeju ni hpe tinang mahkra rai nna hkam la lu na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi u, Chyum laika hti u, rai yang Karai Kasang nang hpe bai hpaw madun dan na ra ai. Shaloi nang dai shaman chyeju ntsa hta tsap u, tsap ai shaloi Karai Kasang nang hpe e shagrau sharawt ai ahkaw ahkang nang hpe bai jaw na ra ai. Karai Kasang tinang hpe shaman ya ai chyeju jaw wa shaloi, Karai Kasang a shaman chyeju hpe n malap kau na grai ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu gaw ngai hpe hkye hkrang la sai. Yesu Hkristu ngai hpe wudang ntsa si hkam kau ya sai. Yesu Hkristu a marang e ngai hkye hkrang la ai hkrum nye ai. Karai Kasang kasha tai lu sai. Karai Kasang ngai hpe tsawra ai majaw wudang ntsa si hkam ai lam gaw kaman lila n re, ngu hpe na hkap la kamsham ai rai yang, nang htani htana asak lu ai mung nang hkrum na ndai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe na ram mi n-gun jaw ai hku rai sai. Grai chyeju kaba sai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa na matu WeChat ID, Hoshana 114-5 re ai. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai, HOSANNA 114-5 re ai. Kalang bai hti ya na nngai, HOSANNA 114-5 re ai. Nang kaw matut mahkai wa mai ai, matut mahkai wa ai rai yang, gara mungga ga baw kaw na matut mahkai wa ai, ngu ai hpe tsun nna, matut mahkai wa ya rit, rai yang, shara hkap la ya na nngai. Grai chyeju kaba sai.